Böyle çok güzel. Eray gerizekalı. Oha sallamaya başlamış şu an. Eray arkana bak ne oluyor başlamış. Geberirim ben artık. Biliyorum. Baba başlamış ve çok kötü baksana. Baba arkanın bak ne oldu. Çok korkunç değil mi? Ya ben oyun oynayacağız. Baba sen arabada dur. Biz Eray'la oyun oynayacağız. Tamam mı? Evet. Çok ağladım. Şimdi bende sıra. Düşseydim çok kötü olmuştu. Cebim yok. Evet, böyle. Şu kaydılar temiz. Ay, anne ne avradını? Burası zaten anladım. Kayamıyorum buradan. Ay çok güzel. Hiç kayamıyorum. Kalmadı inşallah. Eray. Bak biz bunu oynuyorduk. Dönmüyor lan. Lan. Eray yakalamış. Gel. Nerede bu? Geliyorum lan. Bekle lan beni. Bu bizi araştırarak. Gelemiyorum. Gel buraya. Ay. Yakalayamıyorum. Nerede lan şimdi bu çocuk? Arkadaşlar bir dakika. Allah buldum lan. Nerede lan bu? Gerizekalı neredesin? Aa burada. Aa, gel lan buraya. Seni geri. Arkadaşlar. Gel lan buraya. Evet. Oyun oynamıyorsun. Ya çekil. Oy, çıkamıyorum. Kayılmıyor mu? Yok. Nerede bu Eraç? Evet arkadaşlar. Böyleyim ben sanırım. Şimdi Eray'ı bulmakta sıra.
kaçmıyordum. 10 dakika sonraya kaç. Sen mi dedin? He.